Lovísa, ja, þið voru, tókuðu þetta í forðarleikluta eftir svona nokkuð jafna leik? Já, ég gerði það. Ég meina, Keflavíkliðið er ótrúlega flott og þá maður við slaka og þó maður fær smá rönn hér og þar, þá breytir ekki neinu. Keflavíkliðið er það sterkt að það kemur alltaf tilbaka og það maður við slaka á. Þetta verður jafn leikur bara fram í enda. Já, þú varst á eldi þarna bara í seinni hálfleik, setti hvern fristinn og fætir öðrum. Hvað gerðist? Ég veit ekki hvað gerðist, þú veist, við erum ógsta flott skollið bara í öllum og þær voru ákveða, þú veist, hverja þær eru að dekka meir en aðra og þá bara, þegar maður færi svo opið skot, þá maður bara að setja þau. Þær voru að spila þannig vörn að þær voru að svolítið að leyfa skotum koma og þá bara að gera að setja þau þegar kemur. Takk fyrir þetta og gangið þið vel. Já, takk.